Sai hei atuang gari servicing khang Royal Enfield bam khou guang bam de mei. Guangna kaganv lap e twna sa. Gari kasiam tuang bam the. Ai tuang indicator makna. Petrol है क्या भैया? पेट्रोल है। 2 लीटर। लीटर नहीं है, प्रूफ है। Hei kalung khou ta kasiammei bam the ta. Kalung khou modern kathan kathan gangmei nunc ta zauc tisilou wedding ramp. Mei tuang bam hei pali kanei tatmei tuang, left side khou naimei ta the. Kumna hei Velachery Vijayanagar ta nimei tuang sorok daeng khou naimei the. Kumna showroom le kumna servicing naimei bam the. First floor karuh ruina showroom the, kumna hei kabang ground floor ruina servicing bam the. Servicing sw nimei gari guay the, guay khang bam the. Kumna karuh khou tana tabui tabui nai bo twmei tei hei update sw ram e. Demo display nai bam the. Hei ruina, kum ruina Royal Enfield tuang team nunc ruina, kaniw ruina journey tatmei Goa kaniw khou taw ai bam bammei tuang store ta hei the. Mei Goa, Hyderabad, kabam bai bai thu Kanyakumari kaniw tat bammei tuang travelling nunc zam kaniw tuang photo the. Aniu ni join swna tat nu de. Tingkum khou ta guatna de kaniw guay tatmei hei. Hei new look nai bam e. Tiki mei za hei khang swna tu kahaw mei de. Kaheng duimei nunc khang tu sa rap pan the a. 350 cc kum de. Karuh khou kaniw guay khamlouna display sw bammei hei a. Himalaya zam bike khou cheng journey tatmei tuang the hei a. Tools tabui tabui puasei nunc lou nuhmei nunc the. Gay de. How tu how ai. Bangmei tuang color khou ni. Gamei nunc ruina thau e ta how ai tuang. Hei ruina Manipur zam, Manipur zam, Araba ruina thau bammei bike the. Hei ni how ai. Bangmei khou. Seat kaniw ding thu mei ta di tu. Mei tuang blue color ni how ai de. 350. Tiki mei hei latest patmei tuang Stormrider le tu tina tu different ai. Mei tuang next khou patmei na mei hei. Tina thiammei. Tiki mei ruina tina daimei tuang. Tiki Royal Enfield compare hei how ai naimei ta le. Hei le tu Royal Enfield luimei tu how ruina lui di de mei ruina. Kummei Chennai khou bamna Royal Enfield lanimei nai tu atuang comment khou ni thalou tu se. Kumna contact gaymei tuang condition khou refer swlou kan the. Kumna mei blue hei how ai. Tuang helmet hei atuang thu ram e mei hei. Khat tuang e, kaipui tuang de. Kai thu nai, Royal Enfield zam helmet. How ai puasei helmet kummei, jacket kummei seng tatmei tuang kaniw lai na kaman khungna. Atuang gari ta refresh sw khang return sw la mei lani bam de mei. La kamei gari ta zen da ne da han palou ha. Tiki how tu how ai the mei, chaeng journey ta khang ni ni. Ngai masu ni how ang de. Bengmei hei. Kumna tools hei kaniw guay lamei ganv khou ti mak ge, aniu ruina alag mei tuang purchase sw tuang de tools hei. Kumna chaeng journey tamei, tabui tabui, tyre puncture swmei ganv khou. Kumna tamei tuang, ngai tuang khat de. Gari ta mei kahak de, tiki pakham dammei ruina, padak khammei ta ruina, hei ruina seat hei join sw mak tuang. Tiki seat tuang thiak ni tina baihmei kumna mei tuang side light kaniw hei tina different nai. Kumna color thu matte finish de. Matte finish de. Kumna starter tuang thiak kummei. Mei hei tina different nai the hei. Kumna mei tuang thiak kaniw hei tina different nai the. Tiki taw padak khammei nunc hei bullet lui da mak ki ta. Bai baihmei tuang bike, Honda kaniw tuang lun lui pat de ta. Rai khou all original sw bammei bullet za ta. Rai mak khe, khung rau ta huay ha i sw. 7950 tuang. Journey ta safety tu nai ngam the. Accident sw sini. Taw la bammei nunc tei how ta dungcna. Kaniw guay discuss sw bammei, order booking sw bammei. Mei ni how ai. Mei hei salon latest patmei tuang e na. Tiki tina thiammei tuang. Kumna hei light kaniw tuang thiak ta ni. Tiki masai tina thiammei mei nunc khang tu hei cha rap de tiki. Tabui sau ni. Royal Enfield tu lui mak tiam sini. Cylinder pipe kaniw ta ni. Different pipe na nai. 1500 daw square feet khang e kabam hei. Dai ni dai hak mak, thiam ni thiam hak mak. Gari ru daw kaniw guay kum demo sw khang kumlou bam e. Kaniw khou gaymei khat ruina taw atuang, rai khou 2019 khou la tuang e na, atuang gari ta ni. Kumna 2019 khou lamei ta taw exchange sw ngan la, kaniw khou return sw ngan la tiki taw nai bammei model ta hei lai sa tu, khat sw, accept sw e hei da kumna syan ta 10,000 kummei na tu tina different tu nai puni sa e, aniu ruina customer khou luan namei ganv khou 10,000 kummei khou tu tina, kai kai ku kumei khou tu nai puni sa e tiki thu second hand atuang thow bammei ta kaniw khou return sw ngan la tiki kathan khat la dat nu di twna sa e. Mei hei gay thu gay hak the hei a tiki amount khou tu aniu kahawmei tuang thiak khou tu sut tu sut ram khe, chana ram khe mei. February 22 khou Goa tamei tuang trip nai ta, Chennai to Goa ni. Taw mei ta ni ta tu ta ta rai khou ta kamei nunc zam photo nunc tei hei a tuang kim nai. How ta 10,000 admission 10,000 ti la tiki kazauh ni sa e. Ai tu travelling masai ram khe, ai travelling ta ni mak khe. Film kathan lamei ganv khou how ai pana ribbon cut mei, ti mei bam the, zang khou mei bam the. King ni hapia tu ru bam e. Mei change sw da tuang the. Taw thu luai the. Na hei ki light gang mak tuang na. Light gang de the. Na. Mani gang de the. Mani gang the. Tina chain ni tina loose swna. Chain kan tight. Okay. Kai khang thu how ruina luai sing ka de.